Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхалӗнче пысӑк уяв иртрӗ. Ялти Асамат кӗперӗ Вӑрман Ен ансамбльсен ертӳҫин Светлана Фролован пултарулӑх каҫне таврари чылай ялтан халӑх пуҫтарӑнчӗ. Ҫак пултаруллӑ музыкант кунти чылай ҫынна юрӑ-ташӑ тӗнчипе ҫыхӑнтарнӑ. Патӑрьелӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ял тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Светлана Фролова пурнӑҫ тӑршшӗпех баян аллинчен ямасть. Пӗрремӗш музыка инструментне ӑна амӑшӗ хурал тӑрса ӗҫлесе илнӗ укҫапа парнеленӗ. Хӗр пӗрчи баян тӳмисене пусса амӑш юрлакан юрӑсен кӗввисене кӑларма хӑтланнӑ. Ку ҫутӑ аса илӳсемсӗр пуҫне Светлана Анатольевнӑн хурлӑхлисем те чылай. Апла пулин те хӑйне телейлӗ ҫын тесе шутлать. Виҫӗ ачине пӗччен ура ҫине тӑратма тивнӗ пулин те нихӑҫан та пуҫне усман. Тӑван амӑшӗ ҫумра пулманнишӗн ҫеҫ хурланать. Аннем, юратнӑ аннесӗм, сан пата эп йыхрав ярас терӗм. Килеймессине ӑнлантӑм та чун хурланчӗ, куҫҫуль тӑкӑнчӗ, ӗмӗтӗм вӑхӑтсӑр татӑлчӗ. Пурнӑҫ тӑршшӗпех пултарулӑх шыравӗнче Светлана Фролова. Хӑй йӗркеленӗ коллективсене ӗлӗкхи халӑх юррисене тата Нӑрваш тӑрӑхӗнчи ҫыравҫӑсен сӑввисемпе ҫырнӑ хайлавсене юрлаттарма тӑрӑшать. Светлана Анатольевнӑн ӑҫта кӑна юрлама тивмен-ши? Ҫак клуба туса пӗтереҫҫӗ. Эп художественный руководитель. Ҫак клуб сцени ҫинче мар чи малтан. Ҫавӑнта мачча тӑрринче кутамкка туса баяна ҫӗклесе хӑпартса пожарнӑй лестниципе, пожарнӑй мӗнӗпе, ҫулӗпе хӑпарса ҫавӑнта концерт лартса патӑм стройкӑра ӗҫлекенсене. Эпир ку ушкӑна йӗркелесе янӑранпа чылай вӑхӑт иртрӗ ӗнтӗ. Светлана Анатольевна пуҫарнипе ялти хӗрарӑмсем ахаль тӑрас темерӗмӗр, каҫсерен пухӑнса тӗрлӗ юрӑсене юрласа чӑваш халӑх юррисене, хамӑр тӑрӑхра юрлакан юрӑсене манас мар тесе пуҫтарӑна-пуҫтарӑна ҫавӑн пек ушкӑн йӗркелесе ятӑмӑр. Ялта пурӑнакансем Светлана Анатольевна пултаруллӑ та тӗплӗ ертӳҫӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Анчах унтан ытла вӑл шанчӑклӑ юлташ пулнишӗн хаклаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Нина Куропаткина, Олег Цыпленков, Республика.